Keflvíkingar áttu gullaldarlið í knattspyrnu eins og það var kallað á síðustu öld en síðustu ár hafa ekki skilað mörgum titlum í hús og liðið hefur munað sinn fífil fegurri. Liðið lék í næst efstu deild í fyrra og aftur í ár en nú hefur liðið tryggt sér sæti í efstu deild, Pepsi-deildinni, að nýju. Það mikill knattspyrnu áhugi í Bítla og Íþróttabænum og nú hafa Keflvíkingar tekið gleði sína á nýju. En það ekki bara stóra liðið í Reykjanesbæ sem hefur tryggt sér sæti meðal bestu liða landsins, heldur hefur litli bróðir Njarðvíkingar einnig unnið sig upp deild. En þeir hafa undanfærin ár leikið í annarri deild og fara nú í innkásodeildina eftir frábært sumar. Þeir lögðu Víðismenn 3-2 í þriðju síðustu umferðinni á Nesfiskvellinum í Garði í svakalegum leik síðustu helgi. Víðismenn hafa staðið sér vel í annarri deildinni og eiga enn möguleika á að komast upp, þó líkurnar séu ekki miklar. Þróttarar í Vogum á Vatnsleysuströnd eru í stuði í þriðju deildinni og eiga möguleika á að vinna sig upp deild þannig að fótboltinn hefur verið heitur á Suðurnesjum þetta sumari. Sjómar Víkurfrétta hefur sýnt beint frá ýmsum viðburðum í gegnum Facebook síðu VFF. Við sýndum meðal annars leik Keflavíkur og Gróttu á Nettovöllunum í þriðju síðustu umferð innkassodeildarinnar en þá sigruðu Keflvíkingar 3-0 og tryggðu sér jafnframt öruggt sæti í Pepsi-deildinni á næsta ári. Við rættum við leikmenn og þjálfara eftir frækinn sigur. Já, með þessum sigri Keflvíkinga á Gróttu eru þeir búin að tryggja sér sæti í Pepsi-deildinni eftir deild á næsta ári og hjá mér nú einn leikreindasti, þú ert leikreindasti leikmaðurliðsins, Hólmar Rúnarsson. Þetta er stór stund sem að Keflvíkingar eru búin að bíða eftir. Já, þetta var virkilega sætt og virkilega gott að bara klára þetta í dag. Tvær umferðir eftir. Og bara sterkt hjá okkur. Og nú frekar erfiður fyrir hálfleikurinn. Já, það var virkilega erfiður og við ólíki sjálfum okkur. Og Grótta gerði okkur bara erfitt vik. Leta okkur lítið út, illa út á köflum. En í seinni hálfleik þá fannst mér gera þetta miklu betur. Vorum komin nær þeim, unnu boltann að þeim og eftir að fyrsta markið kom þá fannst mér þetta ekki verið neins spurning. Þetta er búin að mikil breyting á liðinu í ár. Já, það margir leikmenn búin að koma inn, ungir og við erum með svolítið útlendingum líka. Það rétt og við erum líka búin að lenda í einhvernig skakaföllum. Búin að missa nokkra menn út, Jónas, Einora, Jóa og örugglega einhverju fleiri sem er að gleyma. Og það er bara ungi strákar og aðrir búin að stíga upp sem er bara virkilega jákvætt. Þannig að Keflavík á sjálfsögðu heima í efstu deild. Já, við viljum meina það, en við þurfum að sýna það. Við töldum okkur eiga líka verið Pepsi-deild 2015 og við fjöllum þá bara skítfjöllum. Svona í lokin, segðu hvernig frá þessu fína markiðinu í leiknum. Erðu, Óma var búin að segja mér að markmannum væri svolítið oft framanlega og ég nýtti með það. Sýpaði reyður hann? Já, þetta var nokkuð gott mark þó ég segi sjálf frá. Vel gert. Takk fyrir það. Hamingju með þetta. Við erum að fá supermarkmanninn okkar, hann Sindra, sem að var í hamingju með þetta. Takkaði fyrir. Þetta lítur nú að vera svolítið skemmtilegt. Þetta er bara, þetta er toppurinn á tilhörunni, ekki spurning. Svolítið erfitt svona í fyrirháleik. Já, við vorum bara lélegir í fyrirháleik ef ég kom einhver orðið á þetta. En við bara tókum okkur saman í andlitinu og sýndum að við erum sterkara lið, en Grótta er, ég skil ekki okkur þeir eru svona falli núna, ég er bara næði ekki, þetta er öflugt lið. En við erum náttúrulega, við erum besta liðið deildinni og við eigum að sýna betri fyrirháleik en þetta er allt í lagi. Við komum margfalt betur út í seinni og kláruðum þetta. Ok, það eru tveir leikir eftir en hvernig svona er þín tilfinning eftir það sem að búið er í sumar? Þið eru bara búin að vera mjög einbeittir og svona ákveðnir í að ná þessu markmiði. Já, við sem sagt byrjum ekki vel. Og þá voru nú einhverjum stuðnismenn orðið held svartindir og töpum móti Þrótti hann í 17 verð, þá voru við bara konum með 65 leikir með eitthvað. Þá voru einhverjum farnir að vera svolítið svartindir en við bara höfum alltaf trú á þessu, unnum 6 leikir að koma okkur inn í pakkan aftur. Þegar það er ekki að tapa leiki í þessu deild, þá voru bara komin aftur út að það eru svo fáliðið að mistja sig. En samt eftir það eru bara mjög mikið balans í liðinu, við erum samt búin að tapa 2 leikir móti liðum fyrir neðan okkur. En eins og segi, þessi deild er bara hún er fáránlega erfið og þú getur tapað á móti hverju sem er. Þú fékkst það verkefni í vetur að taka við Keflavíkurliðinu sem var í svona hálfgerðu basli í fyrra. Og nú er þetta verkefni að takast, að koma liðinu upp í efstu deild. Hvað, þó að séu 2 leikir eftir, hvað telur það hafi svona gert gæfu muninn?
Ég held að séu mjög margir samverkandi þættir sem að þurfa að líta til. Ég held að við tekið margar réttar ákvarðanir í vetur. Við hérna, gáfum mörgum ungum leikmönnum tækifæra á að stíga sem fyrstu skref í hérna, undirbúningsleikjum og inn á æfingum og öðru sem að skiluðu sér síðan hér inn í sumarið og hafa tekið stórt pláss í liðinu. Þetta er eiginlega splunkul nýtt lið. Ég held að við höfum verið að fara yfir það í dag að það hafi verið eitt byrjunarliðsmaður til dæmis í síðasta leik sem að var í byrjunarliðinu fyrra. Já, það er rétt. Og það er eins og það er svona kannski segir enn meira til að þetta er það eru mikla breytingar og það tekur tíma að móta og búa til svoleiðis lið. Og en þetta eru þessi strákar eru góðir í fótbolta og eru fljótir að læra inn á hvern annan og eins og ég segi, þeir voru fljótir að þroskast og læra í sumar og það er ástæðin fyrir því að við erum á þessum frábæra stað núna þegar eru tvær umferðir enn eftir af mótinu. Þú ert að segja mér líka að þið hafi verið að vinna svolítið í andlega þættinu. Þú hefur verið að reyna að halda liðinu á jörðinni og einbeita sér af svona hvernig leik fyrir sig. Þetta er gamall frasi en hann virkar. Já, það er akkurat. Þetta er frasi og frasi verður ekki til að neinu og það er bara staðreynd. Ef að þú nærð að setja alla þína orku og alla þín fókus í næsta verkefni sem þú ert að fara að glíma við, að þá eru líkurnar á því að þú gerir góða hluti mun meiri heldur en að þú ferð að hugsa og velta fyrir þér hlutum sem að þú getur ekki haft áhrif á. Eins og til dæmis í kvöld hjá okkur, að við reyndum að forðast það að hugsa Fylki Þrótt. Að einbeitt okkur algjörlega okkar vegna sem við gátum ekki haft nein áhrif á hvernig Fylki Þrótti myndi fara. En við gátum haft áhrif á það hér. Og það heppnaðist ágætlega fannst mér svona þegar mesti skjálfti var farinn úr mönnum eftir fyrri hálfleikinn.